Búgingi kúnde texnologiyalar rawajlanıwı menen kiberjınayatshılıqtıń jańa usılları kóbeymekte. Social tarmaqlarda pulıńızdı kóbeytip beremiz degen jalǵan wádelerge isenip, aldawshılar duzaǵına túsip qalǵan puqaralar kóplep ushıraspaqta. Hámmesi Telegram messendjerlerinen kelip atırǵan hár túrli APK fayllar, jalǵan treydingler, jalǵan siltemeler, sonday-aq, Telegram messendjerlerinen puqaralardıń foto hám de súwretlerinen paydalanıp, jalǵan akkauntlar arqalı pul soraw halatları hám de pul ótkerip jaǵdayları kóplep ushıraspaqta. Social tarmaqlarda hesh kim hesh qanday pul berip qoymaydı yaki bolmasa pulıńızdı bir neshe saat ishinde kóbeytip bermeydi. Gúman tuwdırıwshı shaxslarǵa plastik kartańızdaǵı pullarıńızdı yaki bolmasa shaxsıy maǵlıwmatlarıńızdı berip qoymań. Telegram messendjerlerińizge eki basqıshlı parol ornatıń. Bul shaxsıy maǵlıwmatlarıńızdıń aldawshılar qollarına túsip qalıwdan sır saqlaydı. Sergek bolıń, saq bolıń.